Na ase ekaunti ya Kisii nigo egati y'abarai korwa ase ekaunti iga ya Kisii bono banyare koboria buna obotoereru bonyare koenekiwa ane mono ase ensemo ya gesiasa ase chingaki echi iga chiokomoenia omosike Raila Odinga. Egati y'abarai bagokwana korwa ase chinsemo chia Nyatieko ase ekaunti eye iga nigo bono banyare koboria Abanto bonsi banyare gwekanya, naboigo nekero bagenderete komotogia buna omorai orenge oyo bene buna onde taiyo oranyare kobwekanigwa buna Raila Odinga. Gilbert Kobi noroboti orwo. Ogosira kw'oyokabeire omowaziri omonene naende omoteneneri bw'ekiama gia ODM Raila Odinga kwabatigire Abakenya ase omoichano omonene. Ase omoyega bw'okomoenia Mwaka Mark ase ensemo ya Nyatieko nigo abarai ao besogetie baruete pole gochia ase eamate ya Raila. Tang'ani goteba pole Ase ogosira kwa omorai oito, oyorenge naende omopinzani omonene, omosike Raila Amolo Odinga. Igo ngosaba obotoereru, obwororo, naboigo nomorembe ekero agenderete kobangerwa esabari yogochia koenigwa aria bwoye bondo. Koreng'ana nabarabwo nakong'u komonyora omonto gose omwanasiasa onde bwensi bwekaine Raila ase ebikorwa na oboremu bwaye. Naboigo ngoteba ng'a nakong'u sana Konyora omonto orabeke ebikoroto biria Raila akabekire, orwanerere abakenya, orwanerere abataka, orwanerera obomaene, nabo tore ng'a toroche ng'a nakong'u konyora omonto buna oria, lakini nigo tokonya gosaba Nyasaye. Nyasaye narore omonto aratoe orabeke ebikoroto biria. Ase ogochakia siasa y'okobwaterana na demokrasia ase ensemo y'ebiama ebinge ebianyare koba bikorokana ime ya Kenya, Raila nigo akoinyorwa ase egeka ekenene. Natarete nomogaka Raila Amolo Odinga sana ase egitutu chiache engima. Intwe twarenge koigora ebituo bia tinga tinga ire kiama ire yake enge noyominto Justus Mochoge na abande korwa Nyaribari. Koigora chi ofisi chinyinge sana. Raila ere in fact nomonto orenge enkoro arenge enyasioku. Akagenderera boigo nonye ntokomoa marks chionsi ekero Omwesimigwa Rais amoete chinguru achore ebirogo bike gocha Nyanza, amagoso akorete iga airete ebirogo bionsi pi bogere, agatotiga tore igo, tatoa nonya nkerogo kemo. Mbamwakerete omorai bw'ense William Ruto mbuya ase ogwancha Raila aenigwe ase enchera y'amasikani buna omorai oyomo obo onyare koba akorete obwonchoreria ase ense ya Kenya. Kera omorai oito bono bw'eriraba omonene omonyene riraba, omosike William Ruto, Ase ogwancha ng'a emeremo Raila akorere Abakenya nabo ere buya aenigwe kiserekari. Egento eke igoro Ruto akorete buya naende twamopongesire togoteba ng'a mbuya mono, Ruto nagete esabu naende eke kiagerire abatwangete Ruto kero kende enkoro yaito yaororobire abatari ng'a igo twamwanchire. Lakini emeremo akorete ase ogokora egento ekoru keria ero nemiya korwa ase chinkoro chiaito ime, naintwe yatoeire ribaga riokorera Raila ase enchera ya kipekee. Ng'ore enene ase amato ya Raila, babwatani ba siasa, naboigo abasibore ogosiira obomo bw'ense na okobwatana gwokoreta omorembe ase ense ya Kenya. Koribotera egetemba amarieta nenche Gilbert Kobi.